faafeiloai atu ma ofo-alofa atu i le faafofoga tapuai mafuta mai ma le maimoa mai o le tatou atunuu i lenei tauafiafi i le faaopoopoga o le tatou polokalama e pei ona lausilafia ai ua faaigoaina o le Soalepule. Uiina atu i Maota ma Laoa i le lagolago mai o nisi o tatou paaga masani e pei ona i ai le tautua a le Moatoga, ia faapea foi le Arco Chemicals o le Samoa 21, ia ma le Samoa USA Supporters. Ia pei ona faafofoga ma maimoe ai le atunuu i po Aso Lulu ma Aso Faraile taitasi. E manatu lava o lele ua mapu atu le sasaga i le Maota i Falemoa, ia le Asugavai nei Vaifoa, aua le faafofoga maua a le atunuu, ia aemaise ia o le feagai feau ma galuega, a o lea ua tatou i ai i lenei afiafi toafimalie i le alofa ma le agalelei tausi mai o lo tatou Tapaau i le lagi. Paia o le atunuu o le a taoto, ia, manatu o lea ua mafuta mai le Afioga i le Taitaifono, le Susuga i le Laulelei Ua Tempola Taivao, o le Afioga i le Minisita, Sui Taitai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ia aua se faaopoopoga o le tatou faasoa ma le polokalame o le Soalepule i le ogatotonu o lenei vaiaso. Tau mai lau Afioga, malo le malaga manuia, malo le soifua maua, ia ua vaesauga foi le feiloai, ia ae matau atu ia o lo o maua lou soifua laulelei, ia aumaia le tanoa faasau aua le atunuu ma lana tapuaiga, ae le i talamea faasolo le tatou polokalama i lenei afiafi ma le agaga faaaloalo. Talofa Tapuala, malo le soifua manuia, ia malo foi le lagi e mama i lenei foi itula o le afiafi. E i ai le talitonuga, ia, vaavaai atu foi sulu o le tino i le lanu lauava mai o le mea o lo o e afio mai ai. Faafetai i le maimoaga a si o tatou atunuu i lenei foi itula o le afiafi. I Samoa nei, ia aemaise tafa e fia o le lalolagi o maua mai ai lenei faasalalauga e paaga masani a le tatou polokalame o le Soalepule. Ailao Afua, faafetai le Atua i lou alofa ma lou agalelei, ia ua maua foi lenei afiafi matagofie tatou te feiloai ai ma tatou faasoa e ala i le tatou polokalame. Ia, e i ai le talitonuga sa taoto mea uma i le tulaga lelei o lenei aso. Faiva alofilima foi i lenei aso Lulu, ia ae ese foi le aso i ina i lena itu o le lalolagi Tapuala, ia ae faafetai i le Atua ua maua lenei feiloai afiafi matagofie tatou te fevaaiai ai, ia ma faatino le tatou polokalame i aso Lulu uma. Malo le soifua manuia, faatalofa atu ai i le paia ma le mamalu o Samoa, faatalofa atu foi i tatou sponsors, ia faafetai le lagolago mai. Soifua manuia Tapuala. Ia, o le agaga faafetai foi ma le faamalo, ia ona o le soifua galulue, aemaise ia o lo outou gapatia ma le ooia, ia aua le tautuaina o si o tatou atunuu. Ia e pei lava ona malie le saunoaga, le tanoa faalele i lau Afioga, ia e eseese lava atunuu ia ma le tulaga o lo o i ai le tala o le tau. Ia e manatu foi, ia i le matou vaavaai atu, ia aemaise foi le matau matanonofo a le atunuu o lo o maimoa atu i atunuu mamao, ia ese foi le tulaga o lo o i ai le tatou atunuu, ia aemaise o taaviliga o mea o tutupu, ia i lenei foi vaitau o le soifuaga. Ona o le tatou taimi, ia e manatu lava e moomia le tele o le taimi, ia aua le saunoaga ma le faamalamalamaga a lau Afioga i nisi o mataupu o le tatou polokalame. O le a kamata mai i totonu o le Matagaluega. Matau atu o lea sa talimalo le Matagaluega ia, i nisi foi ia, mai le vaega lava o faatoaga ia, a le Malo o Saina, aua e pei o le tasi lea paaga malosi o lo o galulue faatasi ma le Matagaluega i le tuleiina ma le uunaia o le aufaifaatoaga, ia, aemaise lava le aufaitogalauaina, ia, aua le manuia o si o tatou atunuu. E mafai ona aumai ai se faamaninoga a lau Afioga? Ia, o le vaiaso lenei, ia, na omai uma ai le aumalaga e toa-16. O le vaega lona ono lenei o le tatou polokalame i le va o Samoa ia, ma le Malo o Saina, SCARTEP. Pei ona silafia foi i ta polokalame ua sola ma le tele o taimi sa ta faasoa ai i tulaga tau fualaau aina, fualaau taumafa mata, fualaau faisua, ia aemaise foi le tulaga o manu fafaga, tatou puaa ma tatou moa. Ia ua maea la le vaega lona lima, le phase 5 lena. O le phase 6 la lea ua amata i totonu o le tatou Matagaluega, ma o le aso vaiaso lenei sa faafeiloai aloaia ai le aumalaga lenei o le a galulue i totonu o si o tatou atunuu mo le 3 tausaga. Ioe, e le laitiiti foi lenei galuega tele lea ua faasavali. Ioe, i totonu o le polokalame lenei o le a faalautele ai ia tulaga o faatoaga uma ua maea ona faatulaga i le vaega lona ono lenei. Ma e pei lava ona ta talanoa Tapuala i le tele o ta polokalame, o le agaiga lea ua agai i ai ia le vaega lona ono, o le faalauteleina i tulaga tau masini, o palau, o le faaleleia o fanua, o auala tau faatoaga ma mea uma faapena. Ma e le faaitiitia le agaga faafetai i le Malo o Saina ona o le faatulai mai o lenei polokalame. Ia, ona o le tulaga ua matau, ua tatau ona tatou laa i le isi tulaga o le faalauleleiina o fanua, land improvement. Lea lava sa ta talanoa ai lava, ona ua fai si tele o tatou tama fanau ma alo ma fanau o le atunuu, ia, ua o uma i galuega faavaitaimi. E le o toe mafai la ona galueaiina faatoaga ma mea uma i tulaga faafaigofie, ona ua tele le tatou manpower ua le toe i ai nei. Ia, e le gata la i lena, a ua mataitu le Matagaluega, ua tatau ona tatou o e faalauleleia laufanua. Lea lava na ta talanoa, o lea ua amata ona faatulaga fuafuaga e amata atu lava i le 5 eka, 10 eka, agai i le 100 eka. Auala e vaevae ai fuafuaga mo le faalauleleiina. Ilia maa, o galaau, mea uma, fai auala, mea ua leva ona ta talanoa ai. O lea la ua amata le polokalame lea. Ma e faafetai le Malo o Saina ua i ai masini ua faatulaga mai. O masini e mafai ai ona faatulaga le faaleleia, land improvement, fai alavai, fai auala, fai uma tulaga e faafaigofie ai le toto ma le harvest ina o so o se ituaiga fua faaeleeleaga lea ua tapena. E le gata foi i lea Tapuala, ae o le tulaga e soosootau ia ma le tatou Matagaluega fou lea ua i ai nei, o le tatou Export Authority. Ma e le toe faamatalaina lea mea i le atunuu i le taimi lenei. O lea foi e silasila mai Samoa ma molimau mai le tatou atunuu i le tulaga lea ua tatou faasolosolo atu ua amata ina lava a tatou mea taumafa. E le gata lava i tulaga o le tatou oloa fualaau taumafa mata, fualaau faisua, fualaau aina, ia ae le gata i lea o tatou mea aano. Ia, ae silasila mai pea i luga o upega tafailagi ma taumafai atu a le Matagaluega, ia, ua faasolo lava ina maua ia le fuafuaga ma le faatulagaga o le mea lea tatou te mananao ai, ia lava taumafa i le atunuu. Taimi lava e tasi Puala, ia, lea ua e silasila mai, ia, ua agai lava i tulaga ina ia maua le avanoa e lau ai oloa i fafo. Ma o le feiloaiga la lea na fai ma le aumalaga lea mai Sauna, a i ai le talitonuga e uma atu le 3 tausaga lea ua faasolo, ia, ua tele se isi laasaga lelei e tatau ona fua mai. Manaia. O le faamoemoe ma le i ai o le aumalaga lenei lau Afioga i le Minisita o se fesoasoani lava a le Malo o Saina, o le uiga o le faamatalaga i le, ua 3 tausaga. O lona uiga o se latou lava lea sao mo le tatou atunuu. Pe tou tilotilo foi lele i le faagaoioiga o le latou nonofo ai, totogiga o latou ma mea uma, ia po o se latou lava auaunaga o fua mo le tatou atunuu. A foi pei ona ou fai atu Tapuala ua ono nei vasega. O le phase 6 lea ua alu. Ma ua 15 tausaga talu na amata le mataupu lenei. Amata i le taimi tonu lea sa faatoa ulufale i faa-Minisita. Ioe, na amata ai le taupulega o le mataupu lenei, na talia aloaia ai le polokalame lenei. Ia lea la ua oo mai i le taimi lenei, ia o lona vaega lona ono la lea ua alu. Lea na aumai uma ai le toe faaleleia o tatou asiasi itumalo, ia toe faaleleia ai tulaga o tatou tunnel houses, faatulaga ai tulaga o le tatou fale meaai manu, ia faatulaga ai le tatou tufatufaina o tatou moa ma puaa. Ia, ma e faatupe uma e le Malo o Saina, e le i lalo ifo o le $30 miliona. O lo o faasolo pea i taimi uma e faasolo ai le polokalame lenei. Ma ou te tautino pea ma ou molimau i le tele o le fesoasoani o lo o maua e nai o tatou tagata. Ae faatupe uma lava e latou o tulaga i taufatu laau, tulaga i faafailelega, tulaga i le aoaoga, e tulaga o masini, ia e oo foi lava i tulaga o le fesoasoani i tulaga lautele e le gata i faifaatoaga taitasi, ia a o faalapotopotoga, faalapotopotoga tina ma tama, autalavou, ia ma tulaga i asosi a le aufaifaatoaga i Upolu ma Savaii. Malo faafetai. Lau Afioga e le toe tau faamatalaina le sao o lea foi atunuu. E le gata la i auaunaga o lo o tuuina atu i totonu o Samoa, ia a o lea foi e matauina e i ai nisi taimi e faimalaga ai le aufaifaatoaga, ia ma i latou e faalautele lo latou silafia, ma o foi e mataitu mai le tapenaga ma le faatinoga o latou foi faatoaga, ia i totonu foi o le latou atunuu. O toe faaauau lava le polokalame lea lau Afioga. Ia, masalo po ua ova atu ma le 5 malaga. Ioe. E atoa lelei lava le masina o malaga nei. Ave uma i ai sui o faalapotopotoga taitasi, le aufaifaatoaga tutoatasi, ia ma isi lava o Matagaluega a le Malo, aemaise foi Matagaluega lava ia a faatoaga. Leaga o aoaoga observation ia ma training. Ma e tele lava lona taua. Ae le fou lenei mea ia tatou le va ma tulou lava foi le amatamaiga o tatou atinae. O le Malo o Saina, ia, sa i lalo o le tusitusiga o le tatou Tala Faasolopito. Manatua foi le taimi na aumai ai Siamani e galulue le faatoaga le Esetete Tausi. Ia, e le fou la le tomai lea. Ia, na i ai uma mea na aumai ai ia fualaau aina, fualaau taumafa mata e tele i ia aso. Ia, a o le taimi la lenei, siitia le aoaoina, technically, technical trainings, aemaise foi fatu laau, vave na ola, vave na fua, ia ma le puipui mai faamai. Ia, o lea lava la e faaauau ai malaga na lea e te saunoa mai ai Tapuala ua fai si leva na faasolo, ma o lo o faasolosolo pea avanoa o le maua lava ia ma faatino. Ia, a o le vaaiga taulai lea i ai mo lenei taimi, ua tatau ona tatou tilotilo i le aoaoina o faifaatoaga commercial, faipisinisi. Aua e le mafai lava ona nofonofo ai nai o tatou tagata, pau lava le mea o le toto ina ia maua le taumafa mo le aso. E leai, ua tatau ona tatou tilotilo i le isi laasaga i luma atu. E le gata ina maua le taumafa mo le aso, ia ae maua le tupe ma le tamaoaiga a le aiga ia i le faalauteleina. Faafefea la ona faalautele? Ia, ua talafeuga lelei ma le polokalame lea ua aumai tatou masini. Ia, ae tulitatao atu loa ma le tatou poloketi miliona o lea ua maua ai ia tatou meafaigaluega. Ia, ou te talitonu ua aiga lelei le taumafaiga lea ona taumafai atu ai le tatou Malo ia ma le poloketi lenei, le SCADAP i le vaega lona ono. Malo faafetai. Ia, o tala lava e faatupu ai le faatuatua, ia aemaise ia o le faaosofia ai mo galuega i le fia galulue o le atunuu, ia tainane le aufaifaatoaga. Aua o le mea lena lea ua molimauina lau Afioga i le Minisita i le taimi lenei, pe a fua i ai le toe foi o le atunuu i eleele, aemaise lava le aufaifaatoaga. E matautia le tulaga lea ua i ai. Ma ua leai lava se aiga ua le toe foi i lo latou lea talitonuga. E moni lava le mau a le faigamalo fou, e tua lava i o tatou eleele le lumanai o le atunuu. Ia, e le o ni upu e avane ai. E molimau pea le atunuu, aua o le taua polokalame Tapuala, e na ona ta talanoa. Ia, a o le mea lea e tupu i le matau, aua e fua lava i le tatou maketi. Ioe. E te fua le maketi i Salelologa, e toe fua le maketi i Fugalei. Ia na e toe fua loa lea i maketi i Tafaala. Ia. Ia, aua o le mea lena e le mafai, le mafai ona alofia. Ioe, o i ina e tautala mai ai le mea lea ta te talanoa ai. Ia, ua agai pea le tulaga i le atinaeina o le atunuu i mea aano. O le matou asiasiga lea na alu i le miliona tala Tapuala. Ia, o tala na e pei a fai le tali foi lea a le nuu i le taimi e fai le matou taligasua i le aoauli, e na pei le ula mai fai mai, ia, o moa na na e fautua mai e fafaga lea ua. Ua tua i ai. E faapena mai le tala a toeaina. Ia, lea ua matou talitonu i le mea na tuu mai ai le tuualalo. Ia, o manu o mea tuaoloa ma moa na sa faapea, Fafaga au moa, fafaga au puaa, ia, fafaga lau povi, fafaga lau mamoe, ia, tatou na. Ioe, ia faafetai ua faafetai ua oo le feau. Tapuala, aua e le ni upu e avane ai. Aua e, o le mea lea na matou o i Apolima, ia e matua maeu ua. Ua o ina na fai mai le upu na Tapuala. Mai la uli, ia o moa nei na e fai mai fafaga. O fai atu ai le tou meaai. Ioe, ia, o niu, na faamalosia mai foi le faaaoga o tatou mea lava o maua i o tatou lima. Ioe, ia, faapena foi le omuluau ma mea faapena. E uma fai mai, ia omai e o ma kou ako i'a. Ia, e le mafai na, e le mafai na faaitiitia le agaga faafetai, aua foi o mea ia na moomoo i ai. Malie lava. Ina ia faatupu pea manatu i le atunuu, se leai se isi e faaloaloa vale ma ola fua le maua mea i ona lima pe afai e ola faalagolago. O lea la ua oo le feau i o, ia ma ua matauina, ia, ua toaaga lava tagata ia e faamalu tafafale, ia, toto kapisi, faapipii laau i pa, ia faapena na faatulaga. Ma o le agaga faafetai lena, ua i ai le talitonuga ma ua faaosofia moealuaga i le atunuu. Ia, ua toe agai lava e fai mea uma aua le tausiga o le soifua. Ia, aemaise foi le tulaga i le faamoemoe i mea e tapena ai taligamalo, ia aemaise foi le soifua lava i le mea lea sa tatou talanoa ai Tapuala, o le taumafa felesi. Ia aua ne i toe faalagolago i mea foi ia e maua ai ma'i o faamai le pipisi tatou te le manaomia, ia ae taumafa ina ia maua le soifua maloloina. Malo faafetai. Matau atu o lea i luga o le upega tafailagi aemaise o le itulau o le Matagaluega, ia na tapisa foi ia le nofoaga o suesuega faapitoa i Nafanua, se tasi o faamoemoe o le Malo. Ia, e taua foi le faamanino aua le faafofoga a le atunuu i ia fuafuaga aemaise o le vaai mamao a le Matagaluega, ia, mo le manuia o si o tatou atunuu lau Afioga. Ia, o le faamoemoe lenei ua manatu le Matagaluega Suesuega Faasaienisi, ua tatau ona laa i luma le auaunaga. Ma e sa tapena mai ai a o avea le Afioga ia Seuseu i le taimi tonu le 2022, 21, 22, na matauina ai le tulaga ua tatau ona faia le tulaga lea na tupu analeila. O le tapenaina lea o ni masini e agai ai i luma suesuega a le fale suesue a tatou. Ua fesoasoani mai le Malo o Ausetalia, Federal Victoria Australia, ia e faipaaga ma le tatou Matagaluega o Leoleo, Falepuipui. Tulaga la nei o le faaitiitia o faalavelave tutupu i luga o le auala ona o le ava malosi ma le fualaau faasaina. Ia, pei ona silafia Tapuala, e 90% o faalavelave i le faamasinoga, 90%. Tapuala, 90% faalavelave o le maliliu aemaise faalavelave i luga o le aualatele o tagata o si o tatou atunuu. Ia, o le tulaga o le taumafa ava, ia ma fualaau faasaina, lavevea i taavale ona o le tulaga o le onana ma ave taavale. O nei la tausaga uma e tele Tapuala, ua matauina ai le faigata tele ona faatino o le galuega a le Matagaluega o Leoleo. Aua foi a maua suesuega e faatino ai le faatulagaga o mataupu e ave i le Faamasinoga e faatino ai moliaga, e tau ave i Ausetalia, ioe, e tau ave i Canberra e taumafai mai ai mea ia. Ua umi tele, ma na matauina ai sa talanoa ai lea ma le susuga ia Seuseu i lena taimi, fai atu, o le a le mea tatou te le talosaga ai ina ia mai ni tatou calibration masini i inei. E tatau ona tatou tilotilo, ma o i ina na amata mai ai le faatalanoaga lenei. E le tatau ona tatou toe nofoai e fai o le ave o nei mea i fafo. E tau test, manatua o e na amata le mafaufauga lenei i tatou test o le Koviti. Ioe, na silasila i ai le faigata o lena taimi, le amataga o le tatou lavevea, e tau ave i Niu Sila le test e taumafai ina ia vaai po o ai ua maua. O i ina na amata mai ai ona fotuai le mafaufau lenei. Tatau ona tatou tilotilo i le tulaga o le faasiitia le auaunaga a le tatou SROS. Ia lea la ua taunuu mai masini nei. Ma o masini foi ia na auina mai analeila Tapuala, e mafai ai ona faatulaga le puipuiga o le tagata e taumafa ava ma ave le taavale ua le tatau ona toe tago le taavale. Ma e le gatia le tele o faafitauli o lo o tulai mai lenei taimi ona o faafitauli i le lavevea i le o nana. Ia, ma o lea la ua faatulai ai le tulaga i le masini ma mea uma na aumai i le Malo o Ausetalia. Faafetai ai ma le agaga faaaloalo le Afioga i le High Komesina ia Will Robinson, ia ma le Malo o Ausetalia ona o le latou fesoasoani faaauau. E le i leva tele atu foi na faatulai nisi o fesoasoani i le tatou mailei puaa. Ia, a lea ua toe fesoasoani mai i le tatou masini e iloa ai ua le tatau ona e toe tago e ave se taavale, ua ova lou faasuaava. Ia, po o le tulaga i le pia, po o a lava, ia, a o le tulaga foi i fualaau faasaina. Ia, e apoapoai pea le atunuu, Tapuala, aua o le ava lava ia e ia te oe le mafaufau. E le tau aoaia foi e Laupua Tamafaiga leaga o le tulaga lava ia i le tagata ma lona soifua ma lona siosiomaga ma lona puipuiga mo ia lava. Peitai afai la e te faatamala, ia ona oo atu loa lea i le isi tulaga, ua aafia ai ma le soifua o le isi tagata pe afai e te le, e te le puipui oe ia te oe. Ia ae pei o le masini ma mea uma ia na aumai analeila, ia ua i ai ai le control. E le gata la i totonu o le Matagaluega a Leoleo, a o lea e faatino e le tatou SROS. Ua tapena ai foi masalo po ua atoa le tausaga ma le afa, na tapena ai le tatou falemai foi lea o le Medicine lea sa i ai. Ua faatuina ai le isi tatou fale suesue, laboratory faapitoa lava mo le suesueina o tulaga o le forensic, fesoasoani i leoleo, o tatou blood test mo le soifua maloloina, ia ma le narcotic. Lea lava e suesueina le tulaga o le taumafai pe puipui ia ma leoleo tulaga o le agai mai o fualaau faasaina i totonu o si o tatou atunuu. Ia, ma e i ai le puipuiga lena o lo o faasolo. Ia, ma le isi laasaga i luga atu, ia o le suesuega lea o tatou itutino i musele, ia aemaise foi muila mo le cells o le tagata, e sue ai le tulaga foi lea o le tatou DNA. E ta te ataata lafoga i le mataupu lea Tapuala, ona o lea lava e tumutumu le Ofisa o Faamasinoga i tulaga o mea nei o faamasinoga o le sailiga o suli moni o aiga. Ioe, e le ni upu la e avane ai. A tatou o loa e saili le amiotonu, e o le DNA lava. Ioe, afai foi e fesili po o ai po o fea, ia e iloa tonu lava le ituaiga tagata ia ma le mea o lo o i ai itutino o le tagata e maua tonu ai lava la suesuega nei. Ae le faaitiitia ai le agaga faafetai i le Malo o Ausetalia, sa matou auai faatasi uma ai analeila mai le alii Komesina, Sui Komesina mai Canberra, ia aemaise foi ia nisi o vaega o lo o latou vaaia tulaga tofi mo le South Pacific, ia ma le Matagaluega o Leoleo, Komesina o Leoleo ma le Sui Komesina, ia ma le Afioga i le Minisita Lagolago ia Maiava, na talia aloaia ai nei masini. Ma o analeila lava, ia na amata ai loa ona faataavale ia le tulaga o nei suesuega, ma ua taua e le toe felauaia e le Matagaluega o Leoleo ma le Matagaluega o Faamasinoga, o lea ua faatino mea uma i le tatou Ofisa Suesue i Nafanua. Manaia. O le itu taua lau Afioga, ia, o lea ua tatou, aua e pei o polokalame nei e iloa ai e le lalolagi ma iloa ai e se atunuu, o lo o agai i luma o auaunaga ma tautua nei o lea ua mafai ona avatu i totonu o lo tatou atunuu. E talosia ia ina ia mafai ona faatupu manatu i nisi o Matagaluega, pei foi la le Matagaluega o Leoleo. Aua e i ai le ituaiga masini foi lele lea e faaaoga e isi atunuu o le lie detector. e maua ai lava ma le molimau. Pe foi la ona faatupu manatu lau Matagaluega i auaunaga faapea, tau foi na oo i ai isi Matagaluega toso atu totonu auaunaga nei, faafaigofie ai galuega aua le tautuaina o le atunuu. O lea ua tatou talanoa Tapuala i le laalaa i luga o auaunaga. Malie. Ma e i ai le taimi e le mafai ona toe lafi se isi. O le tulaga sao lena lea o le a tatou i ai. Ioe, e pei ona i ai le tulaga o le faamoemoe foi lea i le atunuu e tau lava ona tatou faaeteete. O le mea lenei o lea e sau le avetaavale faigaluega i le taeao, ae le iloa la e matua ova pasene o le ona. Ioe. Ia, ona toe tului lava lea, aua e le iloa atu lava e se isi o la e toe tului lava. Ia, a o tua atu la o le taimi lenei, ia, ua manatu e tatau ona faamalosia le auaunaga a leoleo. Ia, aua e pei o aso foi ia e feula lau paluni, a, e te tautala agai i le breathalyzer, a. Ia, o le calibrate ina la o mea na Tapuala, e fai lava si maaleale. Ioe, aua e i ai nisi, tulou lava, e i ai nai nisi case na sao muamua. O le mea lenei o le sese o le calibration o breathalyzer. Ou te manatua leaga na pisa ai foi le Palemene na aafia ai nisi o faipule i tulaga na lavevea taavale, ia, toe maliliu ai tagata. Ia e sue atu, e le i mafai ona maua e le breathalyzer le tulaga lena ona e sese le calibration. Ia, o le taimi la lenei, e matua tele le aoaoga, ma ou te talitonu, ua matuai aoga le mea lea i le tulaga e le gata ina maua mai ia calibrators ma breathalyzer nei e leoleo, ae siaki po o sao. Ioe, ina ne i mea ane o feula le paluni ae liliu atu i le isi pito o la e pe le masini. Ioe, po o se mea faapena. Seiloga e faaoso i fafo ma le taavale ona e savali lea i le laina o le ae tifatifa ua loka oe. E lelei lau Afioga pe a faapea e sese, ae afai o faasese, a, le uiga o le faamatalaga, faamaumauga. E lelei pe a faapea o la e sese le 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 faamau lea foi le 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 process na fai. Ae afai ua faasese le faiga, ia e tele la le faaletonu, e le maua la se masini e fai ai le mea lena le faasese. A foi pei ona ou fai atu Tapuala, o le tele ia o le taua i le taimi lenei. Ia ola aoaoina ma ia atamamai le atunuu, aemaise lava ave taavale. Tulou lava tatou uma o lo o ave taavale. E te silafia Tapuala, e fai pea lau tala lea, aua e fai ma faataitaiga ia te au ia. Taimi lena seiloga e 21 ou tausaga faatoa mafai ona ave le taavale. E te iloa oe le aoaoga na fai e lou tama ia te au. Na matuai ave au i tai i le ofisa o le MOT foi lea sa i tai i luga o le uafu. Ia. Ioe, taimi o soifua le alo ia te au le faauluuluga lena o le Matagaluega sa i ai. Faalua ona ou sue ou te le pasi. O le upu sao lena, ae na matuai aumai le tusi tulafono lelei, faitau lelei ai, ia ma vaai lelei. Faatolu ona ou sue e Tapuala, faatoa ou pasi. E te iloa le faamaoniga o le mea lena. E oo mai le aso, e le i ai ma sau taavale na lavea talu ona ou ave taavale. Aisea? Ua e malamalama lelei i tulafono o lena taimi. O le taimi la lenei, ua matua sui atoa le mea lea ua tatou i ai. Ua tatou ua le toe two lane le mea ua four lane, a ua i ai ma moli. O lona uiga, e tele le tulaga e tatau ona tatou iloilo lelei, aua o mea nei o ave taavale, ave taavale faatamala e tupu ai faafitauli. A lea tatou te vaai i le taimi lenei, e le masino se aso ma faafitauli o faalavelave tau taavale. O fea la e mafua mai le mea lea? E mafua mai i le tulaga o lea ua tatou agai nei tulaga o aafiaga ona o le pia ma le laau malosi, oi ma le ava malosi, ia ma fualaau faasaina. A o le isi itu atoa Tapuala, o le aoaoga ina ia iloa e tagata uma le faaiteetega o Tulafono ina ia usitaia ia ma savalia i taimi uma. Ia ae pei e sao foi lau saunoaga, tele foi le aoaoga e tatau ona tuu i alii ma tamaitai leoleo ina ia faamaoni ma sao le faatinoga o latou tiute, ina ia aua ne i toe tele ni faafitauli tupu mai i luga o alatetele. Malo faafetai. Ia, o tulaga uma lava aua le manuia o si o tatou atunuu, ma e faamauina lava le agaga faafetai ma le faamalo i le faamaite. O le tele o mataupu autausaga o e saunoa ma taulogo i ai lo tatou atunuu, e i ai lava le gagana foi lea e pei e faaamusia, tulou le lau Afioga ma le taumafai mai. Ae i le taaviliga ma le maea ane o se faamoemoe, e toe tua i ai. O le uiga o le faamatalaga, pei foi la aumai le puaa. Aua na oo lava i totonu o le Palemene nisi o lafoga ma... A o le a le mea lea ua matauina? O lea ua lave i mala o lea upu i le faafitauli e pei ona feagai ma le tatou atunuu. Matau atu i luga o le upega tafailagi i le tele ma le taua o lea foi poloketi ma le faamoemoe, aemaise o se auala e tali atu i le faafitauli o lo o feagai ma le aufaifaatoaga lau Afioga. Ia, e le toe na ma se laina Tapuala le tatou alaga ma le ta talanoa pea, talanoa pea ina ua sulu mai le aufaitoaga. Laauli ua matou le iloa le mea la fai ua. Ua vave le ai o puaa na i lo le taumamafa o tagata. Ioe, ia na sau faamatala, na amata mai le tulivae, e ka momoe ma maile. Tulivae puaa. E le galo ai foi le afioga ia Leota Pepe, ia mai le afioaga o Gataivai. O latou na na talofa e, e sau ma le lafu maile, 10 maile mo ona alo e amata mai Faasaleleaga e tulivae puaa. E le i manuia. Aisea? Ua ese lava lena vaitau, ese le vaitau lenei. Ia, o lea na saili ai lea se vaifofo, a lea sa tatou taumafai uma. Ia, ae maua mai loa le vaifofo i alo foi o le afioga ia Papalii Hansel i Salelologa. Ia lea na oka mai loa tatou mailei. Ia lea la ua silasila mai le atunuu i le tulaga na i ai le vaiaso lenei leaga o lea sa faasolo uma ia taoga o mailei puaa i Upolu ma Savaii. Ia, e manatu o lea ua matua tino mai lenei taumafaiga. Ia, ma e i ai le taimi Tapuala ta te le toe talanoa i le mailei puaa. Pau lava le mea o le a ta faasilasila i le atunuu po o ai e fia taumafa puaa. Aua e, aua e, o lea ua faasolo nei itumalo, aua o lou itumalo lea na amata mai ai i le faasau agai i le Faasaleleaga. Ia, ia ma lea na molimau e, i le lalo ifo o le lima la puaa lapopoa ma le tele o le tinifu laiti foi lea. Ia lea foi na ou vaai atu i Palauli nei i le taeao, ia, e faapena. Ia, o lo o faasolo foi la Apia nei. E le o se isi lava itu Tapuala, a o le tino lea o le mafaufauga aemaise le taumafaiga na fai. Aua foi pau lea o le auala e puipui ai faatoaga ia ma mea toto. Ia, faafetai i le Atua. E ta te le toe toe talanoa i le faapipiina. Pau lava le mea o le a ta talanoa, e fia mailei, e fia puaa na maua i le mailei mai le i Tuatane, e fia le Faasaleleaga, e fia le Palauli. O le tala lena lea o le a momoli. Ia ae pei o tulaga e le gata lava ina ta talanoa i le amataga. Ia, e maua le puipuiga o mea toto. Ia, a o le tulaga foi i le taumafa, ia lea la maua ai ma aano o manufasi. Ia, a o le tulaga lena, e le o se isi lava itu, taatia ia le aufaitio. Aua ta te apoa le pola e motu i tua, Tapuala. Taatia pea. Taatia pea e fiu lava e fai tala, ia, o lo o silasila pea le mamalu o le atunuu ma latou o lo o manaomia le fesoasoani. O ai o afaina ona maumaga i puaa, faafesootai mai le Matagaluega. Ae pei ona ou fai atu ou te fiafia na faaali mai foi e le Malo o Ausetalia analeila, toeitiiti taunuu mai le isi tatou 10. Ia maua ai lea o le 22, ia ma le tatou 30+ lea e faasolo. Ia ona maua loa lea o e tofu ai le itumalo ma le mailei. Ia, ma o le agaga lena, ia ua manatu ai e aveifo le tulaga o le faaauauina pea o le tatou mailei puaa. Ia, ma faasolo ai tulaga o le tatao pea e momoli ai le agaga faafetai i itumalo uma ua faapipiina ai ma e faasolosolo pea aemaise foi le Matagaluega. O lau talosaga, ia vaai faalelei a tatou meafaigaluega nei. Pei sa i ai foi le tulaga amusia foi lea na ou folafola i le Palemene, e fai camera o le mea. Ia, ae Vifoga, ia, o camera na e o atu ai na iloa le aso ua o i totonu ma ai e maunu, ia ma iloa le fia o puaa ia e o atu i le lafu puaa lea, ia na faapalasi loa lea o le geti. Ia, o le matou mailei puaa la lea na asia 2 aso talu ai. Ia e o atu, ou fesili atu la, e fia alii puaa mai e valu. Ia mea la sa i totonu. Ioe. E na ou fai atu, o afea la e tua i lalo le neti? Fai mai, o taeao. E fai atu, ia talosia ia e oo le numera lena tou puaa e maua. Ia o lea sa momoli mai ata i le taeao analeila ma ananafi ma ananei foi. Ia, o lea sa maimoa i ai le faatilotilo atu, ia aemaise foi le maimoa mai le atunuu. Ua see le tatou mailei puaa. Ma e ta te le toe tautala i le faasologa. Pau lava le mea lea o le a ta talanoa, e fia ni puaa na maua. Ia, o le a le mea na faaaoga i ai, po o taumafa, po o mea uma e faaaoga aua mea tausami i le nuu ma aiga, po o a lava mea e agai i ai le faamoemoe. Ae ou te talitonu ua manuia lenei taumafaiga sa tatou taumafai ai. Malo, malo le faamaite, malo foi le silasila mamao. Ia, pau lava le mea ia faaeteete foi latou o lo o fai lafoga faaamuamu ma i te i ua lavea atu ai se isi se mailei vaeatu le faafofoga mai a le atunuu. Ia, i le tulaga. Ia, tautala ma le faaaloalo Tapuala, o le auala tonu lava nei e saili ai le au faitio. Ioe, o le matua tuu lelei o le mailei puaa se i saili. Malo faafetai. Ia, aua e moni lelei le mea lea na e saunoa ai foi se tasi o ta polokalame. A oo ina tofu le itumalo ma le ma le mailei, o le a leai se mea e fesolasolasa'i ai ia ia manu faalafua nei aemaise o mea i tuaoloa nei le vaeatu le faafofoga mai a le atunuu. Ma e talosia le faamoemoe, ia o lea ua tali atu le Matagaluega e tusa o le manaoga o le aufaifaatoaga, ia faapea foi ia le au le tatou atunuu i le tau atinaega, aua e moni lava au, e fiu e taumafai e faatoaga ma tulaga faapea, afai e le fai se fofo, ia aua e o lea ua tali mai, ia atonu o le a tele se suiga o le a mafai ona agai ai le tatou. Ae le i maua se lipoti mai Mailei Upolu. Solo, masalo e le o toe mamao. O le tala lea na aumai e le pule o le SROS ia te au analeila, na omai tatao le latou mailei i tua atu o le ofisa. Aua o lo o matuai tele foi le puaa taaloa ia i tua ifo i ina le ofisa. Ia, e le i lalo ifo o le 6, ioe. Na fai mai analeila sa tatao, ia e o atu foi e matautia le... O puaa uma la nei o lo o faalafua e sua solo ia totonu o le lotoa o le tatou SROS i Nafanua. Ae o lo o faasolo nisi o polokalame e i ai le tatou ono lea na tuu mo Upolu. Masalo se aso o lenei vaiaso po o le vaiaso fou, ia ua tau foi na i luga. O lau lava fautuaga na fai i le aufaigaluega, ia o le faatuputeleina o moealuaga ma le momentum. Ia, fai ma faalauloa le atunuu ina ia mafai ona iloa le tulaga lelei ua oo i ai foi lea sa poloketi sa tatou tinou i ai. Ia, o le taumafai e faaitiitia manu faalafua. Malo faafetai. Taoto le Matagaluega lau Afioga, ia, atonu o lea lava e sila maimoa le atunuu ma matamata nonofo Samoa i outou faiva, ma o lo o talosia e le aufaigaluega ma le au tapuai a le atunuu lau auaunaga ma le tautua. O le matau atu i luga o le upega tafailagi, ia, ua atonu o ni faatalanoaga, ia po o ni fuafuaga a le faigamalo, o lea o le a amata ona agai atu ina ia faataunuu nisi o ana folafolaga, e ala lava lea i le toe faafoisia o le tulaga foi lea o le faavae, aemaise lava pili e tolu lea na vevese i le atunuu lalata i le faiga palota. E fesootai le mataupu e pei ona tulai mai i le afioaga o Tuamasaga. O le uiga o le faamatalaga lau Afioga, ona o lea sa i ai le finagalo o le Taitai o le Itu Agai, o le fofo o le faafitauli lea, o le faataunuu o le Tulafono lea na o latou pasia ma o latou faamaite. Ae o le molimau a le atunuu aemaise foi faamasino, aua o lea na manino le saunoaga a le ua ave nei i le Peresetene, e fai si sipasipa ma sapasapa o le Tulafono. A o lea i lona finagalo e faataunuu, ina ia mafai ona toe faafoi atu le sa ave i le Peresetene, mafai ona faatulai ia le Komiti latou te iloiloina, ina ia vave ona tali atu i le faafitauli. O le a se silafia o lau Afioga i le tali lea ua aumai ma le fofo lea ua aumai e le Taitai o le Itu Agai? Ia, faafetai Tapuala. E le o laitiiti le tapenaga a le Matagaluega o Faamasinoga. Ma o le taimi lenei, o lo o faasolo le talanoaga o mea e tatau ona toe foia mo le lelei. E le toe talanoa tatou, ua tatou iloa uma lava le faaletonu o le Tulafono na faatatope nei. Ma e le toe i ai se alofaga, o lea ua tatou vaai i fua lea ua fua mai le taimi lenei i vevesiga o va o nuu talu le Tulafono lenei. Ioe. E le toe natia. Faafetai i le Atua Tapuala. Faafetai i le Atua e oo ina tatou oo i ooooga o le mataupu lenei ia Afega ma Leauvaa, ae le o maumau se ola o se isi. Moi lava. O le faafetai sili lena i le Atua lana e ua tatou oo lava i ooooga o tulaga i mea na tatou vaaia ma mea ua tulai mai ma le vevesi sa i ai. Ae faafetai i le Atua e le i oo le tatou mataupu lenei i nisi o tulaga tatou te le manaomia. E mai fea? Mai le Tulafono lea. Tulafono nei ua fau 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 le Tulafono ua le o faatasi itutino o le Tulafono e puipui ai le filemu ma le saogalemu o le atunuu. Tulafono sa faatopelau, Tulafono sa fai i mafaufauga o le tagata e toatasi, Tulafono sa faufau i luga na o ni tagata toalaiti, ae le i atoa le tuufesiliina o le atunuu, ia ma aumai lelei le Ofisa o Faamasinoga ma tagata e tatau ai ona latou tuufaatasia mafaufauga ma fautuaga ma mea uma ina ia malu le Tulafono. O le taimi la lenei, ia na tatou mataitu lelei le mea lea ua tatou oo i ai. Na matuai luga ma lalo ia ma le tele o tulaga na tatou popoe ai i le mea lava lenei o le lua o ulu o le Faamasinoga. Ioe, ua le iloa ai po o fea le itutino e na te tauavea le amiotonu ia ma tulaga e malu ai le atunuu i faiga faaiuga i lalo o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, ia ma le Faamasinoga Maualuga a Samoa. E le i vale le faautautaga a tatou matua na design ai faapea le Ofisa o Faamasinoga, e i ai lava le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, ona o tatou gafa ma o tatou faasinomaga, o tatou fanua ma o tatou tamaliiaga. Ae i ai foi le Faamasinoga Maualuga, aua soligatulafono ma mea e tutupu mai. Ia peitai la ua faatulai mai le vaitau na suia ai e le faigamalo lea na uma nei, i le tulaga ina ia ese foi le tulaga e tulai ai le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, ua le avea i totonu mataupu ina ia malu ai le aganuu ma le faa-Samoa ma malupuipuia ia tamaliiaga ma faasinomaga o tagata. Ia ua amata ona lilifa agai i tulaga ua agai ese le faatomuaga e agai i ai, lea la na tatou matauina. Peitai o le tautinoga sa fai e le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, a tulai mai, e toe faatulaga le Faamasinoga o Fanua ma Suafa i le mea e tatau ona i ai, ae toe faafoi pea le Tulafono i le mea sa i ai. A i ai ni teuteuga lelei e tatau ona fai, fai! Ae aua le soona suia fua le mea na tatou soifua ma ola mai ai, ma ua tauau ai ina pule pule tutū le Malo i aia i totonu i aiga, o matai, o le saofaiga, o fanua, o siosiomaga. Ioe, e le tatau. Manatua Tapuala e i ai lava le mea e gata ai le pule a le Malo. Ae tulai le pule a le sao ma le aiga potopoto ma suli. Ia, o le mea lea e i ai nei, ia, lea ua tatou vaai ma oo i ai i le taimi lenei, ua faatonu atu. Faatonu atu e le Malo e fia matai e fai, e sa le matai o le tagata lea e nofo i fafo, e sao le aiga. Ia, o tulaga o faasologa o taimi o apili, tulaga o le faasologa o le taimi e faatulagaia ai le pepa matai, tulaga o pule faamau, ia ma le eseese uma o mea sa tatou soifua ma ola mai ai, o faaiuga ua mausali, ua toe talai. O le a le mea lena? O le elieli tuugamau. Ma ua toe lalaga faaiuga ua uma ona taatitia faaiuga ua mausali e le atunuu. Ua amata ona toe tatosi tuaoi faavae. Ia lea la e tutupu nei, silasila la i ai. Ia, tupu nei. Ia, e ui lava la ina tulai i se tulaga le mautonu le taunuu mai o le faigamalo ma le mea lea e taumafai, ae faafetai ua fai. Ma e le toe na ma se laina foi le saunoaga lava a oe o lo o faatinoa le Matagaluega a le Afioga i le Faamasino Sili, aemaise foi le Afioga i le Peresetene o Faamasinoga, ia, o lo o auauai pea tulaga i le teuteuina o le Tulafono. Ma o lo o i ai le faalagolagomaga i le Afioga i le Tamaitai Minisita, aemaise foi le Pulega, le Afioga i le Pule Sili o le Matagaluega o Faamasinoga, ia ma alii o le Faamasinoga, o le Afioga i le Peresetene, o latou lena o lo o lauliliuina nei le tele o suiga e tatau ona toe fai. Malie. O le tele o suiga ia e toe fai i lau faalogologo atu Tapuala, o le toe faafoi lava i le mea sa i ai muamua. Ioe, 1981. Ia, ae toe kolopa uma le mea lea na tope nei i le 2020. Faatope lau, fai e aunoa ma ni sailiiliga lelei, ia ma faasolo ai taua ina foi lea faa aumai i luma na ona faafoliga le vaai ua o e vaai le atunuu, ia na omai lava fai le mea la ua uma ona tusi. Moi lava. A foi pei ona ou fai atu i le debate o le Tulafono lenei, e oo mai pipa, pepa la e vevela. E le i taitai lava se taimi sa tatau ona faatalanoa ai le mataupu lenei. Ioe, ae pei o le tulaga faatope lau lena. E o le vaavaaiga sa i ai i le taimi lena, o le aapa atu o le lima o le Malo i le Ofisa o Faamasinoga. O lau lava lena mau ia te au ia, e pei ua aapa atu e i ai foi le agaga e avatu e fai Tulafono ina ia control ai le faiga faaiuga a le Matagaluega o Faamasinoga. Lau lena mau, ia ua nei la, ia ua tatou vaai, faafetai i le Atua. Tatou te le manaomia Tulafono e fau ae uma ane ua pisa ai le atunuu. O lea foi e vevesi faatulagana o tuaoi faavae, ia, ma tuaoi sa tatou soifua ma ola mai ai. Ia ua a nei, ia, o lea ua tatou tilotilo i ai i le mea lea ua tupu. Ia, ma le tulaga lava i le taumafai ina ia ave le fesoasoani talafeagai i alii ma tamaitai o le Faamasinoga. Fai lelei o latou totogi, fai lelei o latou alauni, fai lelei o latou mea e feoai ai ma ofisa ma tulaga o mea faapena. Ia, a o le tulaga lena, e le na ma se laina o lo o tapena nisi o teuteuga talafeagai ina ia taoto le Matagaluega o Faamasinoga i le tulaga e tatau ona i ai. Ua taunuu ai ia le agana foi le tamaiti tulou le faafofoga mau a le atunuu. Ua tupu le sese, o le lote fua. Aua o lea la ua aliae mai ai ma lenei mau faafitauli, aemaise e moni ai au le saunoaga, o le fatu lea o le atunuu o ana measina. A o lea ua aapa i ai, ia, ma e ou te iloa e au ia e tasi lea mafuaaga ua ala ai ona suia le Malo i lou talitonuga, ona o le matau mai a matua aemaise o le vaavaai a le atunuu, o le a oo lava i mea nei e le tatau ona oo i ai le pule a se Malo, a o lea o le a sosofa ona o le manatu faapito o le tagata ia te ia lava. E te silafia Tapuala le taimi lea sa ta vaai ai i le maaleale o le mataupu. Aua na na tatou vaavaai i le mea na felauai ai faila. Ia. Ia, o foliga na. O foliga na na felauai solo ai faila i ofisa o alii Minisita. O foi isi faila i o le ofisa o le sa avea ma Palemia. O gafa la o ai lea sa tau faasoosoo i i Tapuala? Aua o le fesili lava lena. A mea na ala ai ona felauai fua faila o suafa o le atunuu? O le a le mafuaaga? A mea na ala ai ona fai fua na mea o le felauai? E ala ona felauai, e i ai mea la e tau fafau. Ia, mo. Ioe, e le natia. A na sa tatou oo i ai. Aua le felauai faila e le ni faila a le tou aiga. O gafa, o archives, o faamaumauga, o mea sa. Seiavagana ua i ai le tulaga o suesuega e tatau ona i ai faamaumauga. A foi pei ona ou fai atu Tapuala, e le faigofie le mea. leaga e uma ane ua tau fafa'i i fafo tagata e ona mea. Ia, ae omai le au sailiili gafa, ia ma le au saili foi lea alaimalo, ia ona omai loa lea saofafai i totonu. Ioe, ae pei ona ou fai atu, e le gatia, e tatau ona faaeteete le tulaga lea. Aua e uma ane, ia, ua saofai le kamela i le faleie. Ia, ae tutu i fafo le alapi. Malo, malo faafetai. E taua tele, taua i le faafofoga mau a le atunuu ma manino Samoa. Ia, e le faigofie le galuega a le faigamalo fou o lo o tulai i lenei taimi. E le gata, ua tau foi ma se toa, tulou le faafofoga mai e Samoa i a outou afioga, e faaai o le tau faasaosaoga o le tele o Tulafono, a o le atinaega o le atunuu, aua e le o mapu ai, e le o malolo ai le atinaega o le atunuu, ina ia aua ne i tumau pe toe foi i tua le atunuu, a ia see pea i luma. Vaavaai atu i le tulaga e pei ona i ai le miliona, ia, lea ua maea ona outou asia, ia, ma e le o se tala e avane ai lau Afioga. E matautia le tulaga ua i ai le siitia o le tamaoaiga o le tatou atunuu, aemaise lava o le matau atu o tama fanau o tupu ma ee o lo o ee ma papaaao i atunuu mamao i le tulaga ua i ai le tapenaga o si o tatou atunuu e ala i poloketi o le miliona lau Afioga. Ia, Tapuala e tautala ma le faaaloalo. Ina ne i mea ane ua matau mai le atunuu i le galuega o lo o faatino e le faigamalo. E le faigofie, e le faigofie Tapuala. Leaga o lo o punopunou pea le faigamalo e faatino ona tiute. Mo. Ma afai foi Samoa o le a sa outou matau mai, ia, e fai lava si tele o le galuega o lo o faasolo i faalau uma o le faigamalo. Mai lava i le Afioga i le Tamaitai Palemia, Sui Palemia, matou uma o Minisita, e le o faigofie le galuega, e tele le galuega. Tele le galuega toe fia faaleleia ma galuega e tatau ona agai i luga suiga lelei sa tautino le atunuu. Ioe, ae se i fufulu muamua mea ia e tau fai atu. Ia. Ioe, mea ia na matou tatou o atu i totonu o lea e taatitia. Ioe, e mai lava le soifua maloloina, Matagaluega a le Soifua Maloloina, o aoaoga, o atinae tetele, faatoaga ma faigafaiva, o le siosiomaga, Tulafono, Faamasinoga, ioe, tina ma tamaitai, o la e matua tele le mea lea e tau faatulaga. E le feauauai le tele o Tulafono, feteenai, le maopoopo faamaumauga, lea e tau fai le tele o mea na faaluvale i ai tupe. Ia, a o lea lava e uunai atu lava ma suiga lelei, tatou miliona tala lea. Aisea? Faapena le galulue, e alu le isi lima e foia faafitauli, ae alu le isi lima e atinae. O le mea lena lea e fai i le taimi lenei. Alu lua lava mea nei, aua ne i, aua ne i poloka ai le atinaega o le atunuu. Moi lava. Ia, a o lea lava e faasolo, e le o mapu. A na e silasila mai pea le atunuu, e o isi e tau foia faafitauli. Ioe, ae o alu le isi lima e tau foia faafitauli, ae alu le isi lima e atinae. Ia, ae o solo vae e faalamolemole mea ma tapena mea tatau ona fai. Ioe, o itutino uma o le Malo, e le o malolo. Ioe. Ia, o le a la le mea lea ta te vaai atu ai Tapuala? Ia, na o le faatupu lava o le vevesi i mafaufauga o tagata. Ia. Ioe, faaoloataua. Ioe, e leai ni upu e to'a ai se fia galue umi o se isi ma se fia galue faamaoni o se isi. E faatupu faamatalaga faaleaga ai mafaufau o atunuu mai fafo o lo o latou aumaia fesoasoani mo le atunuu e atinae ai le atunuu. E fesili i fesili, o le a le mea ua faapea ai le mea lea, o le a le mea ua faapea ai le mea lea? A o le fesili muamua, o le a le mea na le fai faalelei i le tou taimi? Latou foi mai nei la, o lea faatoa 2 tausaga talu ona tulai le faigamalo, a o a tou mea sa fai? O le a le mea ua outou oso mai nei i le tau o le soifuaga? 40 tausaga, tatou faalagolago ma ola i mea mai fafo. A o lea faatoa taumafai atu tatou pa puaa ma tatou pa moa e maua ai taumafa taugofie toe felesi mo le atunuu. A o le fesili lena, ua tele le faitio mai ma fai mai ua fai le mea lea ae tuu le mea lea. A o le a le mea na le fai i le tou taimi? Ia. A mea na mafua ai na laga mai lenei taimi, ana matou i ua faapea, ana matou i ua faapea, sole. Ua taunuu ai le upu a le failauga foi lea. A, fai le mea lea faapea, aua le faia le mea lea e fai. Fai le mea lea ua fai atu e fai, aua tou te mulimulitai i mea sese na matou faia. A, fai atu, o le uiga lena o le faamatalaga Tapuala, lava papale ma lava mai le onosai. Ia lea sa ou vaai atu foi i tusitusiga a le nusipepa lea e tele lava ina faaleaga mai le Malo. E suamalie, e suamalie tele le aumaiga o faamatalaga e faaoloataua ai le mea lea o le budget support. E faaleaga ai le miliona tala. A lea ua aumai nei e faatulaga mai le auala o lo o tufatufaina ai e le Malo le faaaluga o le miliona tala. A o le a le anava le talitonuga o le faigamalo e atinae ai le atunuu? O le miliona tala. O le budget support lava ia, e le se mea fou. A lea faatoa faatulaga i le mea e talafeagai ona atinae ai le atunuu. E faalavelave, e tasi lava le mea la e faasolo mai ai o latou mafaufauga Tapuala, o le faaleagaina. Ia. E le mafaufau i ni mea e atinae ai ma aumai se fautuaga lelei o le tatou miliona e tatau ona faapea ma faapea ma faapea. E a pe a malilie? O lea faatoa sui le mata o le niu. Faatoa tasi le miliona lea e alu i fafo. O lea e faatulaga faiga faavae, faatulaga aiaiga ina ia ogatusa manaoga o itumalo ma le faataavale atu o faiga faavae a le Malo. A o le a le mea lea e fai? Na o le faaleaga lava le mea la e sau. Ioe, aemaise lava, e sau mai le fofoga o le sa Palemia o le 40 tausaga. Ioe. Na ma talanoa ma nai, toatolu tagata na matou talanoa. Ioe, tasi i Tutuila, ia, ma le lua i Niu Sila. O nisi foi o se tasi o faafeagaiga. Sa maua le latou taimi e talatalanoa ai ma le Taitai o le Itu Agai. Ave foi i ai le tuualalo, faamate o la e sau silasila, ia ae le tuu ia le faigamalo e folau latou, faatino a latou polokalame ma fuafuaga o lo o fai. O le a sau fua faatatau i se mea e mafai ona e counter ina ai le miliona tala ma poloketi mananaia a le Malo lea ua fai? Ioe. Ae o le tali na fai, e tasi lava, o le faaleaga. Ioe. O le faaleaga. Ioe. Na oo foi le tala i le i le foi sa avea ma taitai o le Itu Agai, tulou lava lou taua o le suafa. Ioe. Ia e fai le faaupuga lena. Tasi lava le mea e fai ai le lui i le poloketi lea, o le faaleaga. Ia, Samoa ma lau faafofoga mai, ia se i silasila la i ai. E faaleaga, e faaoloataua, faaleaga mafaufau o le atunuu ina ia aua ne i tini lelei le poloketi lea. Ioe, A le aua amio foi lena a le tiapolo vaeatu lau Afioga. Manatua tala a le Tusi Paia e leai se isi auala e sau ai. E sau e saili, fasi ma faaumatia ma faaleaga. O le mea pito i sili ona ou faanoanoa ai Tapuala, ona o le mea sau mai fofoga o le sa taitai i le atunuu. Ia. Ioe, ua le o e tala'i nisi a latou fuafuaga lelei ma ni polokalame e toe fotuai mai le latou sa i le isi faiga palota. Ia o le mea lena lea e fia faalogo ai le atunuu. Ia o le o lea e faaleaga le mea o lea e tau fai atu e atinae ai Samoa. E le lelei. Ioe, e faatulai ai e manao, o lona uiga o le manao e aua ne i atinae Samoa. Ia, E taofi le atinae lea e taumafai atu nei ia faalelei e lava mea aano ma mea taumafa a le atunuu, e ma faatulaga ia lelei le atinaega o le atunuu. Ia ae pei o tulaga na, e ala na toso umi ma alu faafitauli i le taimi lenei, ona o le gagana lava lea. Ana ua gagana lelei le Taitai o le Itu Agai, ua uma le vevesi o le mea lea e alu Tapuala. Ia. I mea uma lava. Aua e a ia ia e amata, e ana toso loa lea o le faalau, ia, ua faasolo mai le mau upu ma mau tala a tagata e leai ni foliga. Ia, o i latou e lalafi mai tua o faamatalaga e palaaai e omai i luma e faaali o latou fofoga e vaavaai atu ma vaavaai mai, ia ma alu le faamatalaga o le mea lea fetaliai i luma ina ia tali mea la e tau mai ai le taufaaleaga i le atunuu, aemaise le taumafai atu o le faigamalo. Ioe, i tulaga ina ia. Afioga i le Minisita vaeatu le saunoaga, e le o toe po malae i le faafofoga maua ma le silasila a le atunuu. Ua pei o le tala foi lea a toeaiina, ua pei o le atamemea i le vaavaai a le atunuu. O le pei e foliga mai o le tele o le latou taumafai e faaleaga ma lalafo upu, o le atili ai lea ona mauaa le talitonuga o le atunuu. Leaga o lea ua, o lea ua toe foi mai ia outou le latou foi lea tautala galuega. E pei o i lea ua taunuu ai. Pe a silasila le atunuu i le miliona ua avatu ma lona atinaega. Ae sao ai le saunoaga. Afai e manatu e alofa i le atunuu ma toe foi mai taitai le atunuu, se isi faiga fou ia sili atu nai lo mea ua outou faia. Ae le o le taumafai aua e, ia, e leai se ai e maua ai. Ia, ae na ona lagona foi le le manatu alofa i ai. Ia, ae e ese foi lava faiga a le Atua ia. Ia, ou te iloa Tapuala tatou te o i le fesili lea. O le a e fai mai nei la o le a lau mea sa fai? Nei fia tausaga lea ua saunoa mai nei, leaga le mea lea sa tatau ona faapea le mea lea, sa tatau ona faapea le mea lea. A o a tou mea sa fai? Ia. Ia, o lea ua taumafai atu nei, lea e taumafai atu nei le faigamalo e tau faatino mea uma mo le atinaega. Ioe. Totonu o le 2 tausaga ma le afa Tapuala. Le a le faatulagana o le 30, 40 tausaga talu ai, ma suiga ia ua taumafai atu e fai, ia, e le tau fai atu. E molimau pea le atunuu i le tele ma le anoanoai o tatou atinae o lea e tau faasolo atu. Ia, a o le faalavelave, se tele tele le faalaveavae. Tusa i le, e pei o le tamoega foi lele ua le pau seesee i tua, ae pei pau nofo i le auala. Ah. O le koiga, o le koiga nga o le koso whaakākā. E lua mea o i ai, o le koso whaakākā, ia, e solia i le auala laga o le ala ko le tamoega. Ae ona, ona o le tatou taimi faatulagaina lau Afioga. E manatu i le faafofoga mai a le atunuu, aemaise o le tapuaiga, ia, o le, o lea ua, ua amata ma faagasolo le faamasinoga, aemaise o le suesuega e pei ona i ai le mataupu lava lea i le alo o le atunuu, lea lava e le i maua, e le i maua le na aafia ai ma, ma, ma solia, tulou le faafofoga mai. A lea e matau atu, o lea ua amata le faamasinoga. E nisi foi o tamalii o le atunuu, ia, o, o tupu foi mai e, ia, o le a se saunoaga a lau Afioga? Aua e matau atu, e le faigofie lea ua ami i latou mai fafo e fesoasoani. Aua e pei o le talitonuga lea sa i ai lau Afioga ma le Faigamalo, pau lava lea o le fofo. O se upu le toe lote le loto i fale, ia o lea ua tatou molimauina le mea o lo o tulai mai. Ae se i aumai le saunoaga i lau Afioga. Ia, faafetai Tapuala. E le ese lau tala na fai atu muamua, ese lau tala i le taimi lenei. Ou te tulai pea i le tulaga o le sailiga o le amiotonu o le mataupu lenei. Malie. Ma e tulou foi le Matagaluega o lo o agai pea i ai le tala a le Matagaluega a Leoleo. Ioe, e le o le Matagaluega atoa lea e tupu ai le faafitauli. Ia. O i latou ia e faia le suesuega, tulou lava. Ma e o lou talitonuga Tapuala, ia, e le o toe umi ae tatou vaaia i ni tali e tatau ona tulai i le taimi lenei. Tali lelei e saili ai le amiotonu, ona lea ua faasolo taualumaga o le naunau atu ina ia saili le amiotonu. Lea na amata nei le faamasinoga a le susuga i le alii leoleo ia Lio, ia, Fatumalama, e ala i suesuega i le faamasinoga lea na fai, leaga sa ou molimau ai. A o au le molimau. Ioe, ma ou te molimau atu Tapuala, o le tasi lenei Tulafono ua tatau ona sui. Tasi le Tulafono lenei ua tatau, ua tatau ona sui. Ma o lea faatoa ou tulai i le Faamasinoga o Leoleo, Tribunal, e ma ou vaai ai, e matua tele tele le tulaga maaleale mo le atunuu mo le lumanai. Aua foi o le Faamasinoga lea a Leoleo, tulou lava, ua leva ona tulai mai i ia aso, ae sa i ai le tulaga sa faamaoni lona faatinoina. A o le mea la lea ua tupu nei pei ona saunoa Lio, ia e tofi uma e le Komesina faia moliaga, piki le panel e talanoaina le Faamasinoga, toe saofai e fai le faaiuga o le Faamasinoga. Ia, A o ia lea e aafia. E tele, toe sau toe molimau i le Faamasinoga. Pea la e te iloa ai se fuataga e sao se faaiuga la fai. Pe afai lea na sau le Komesina molimau i i ma tuuaia leaga le o lo o molia. La le, A o la ia le mea, fai. What makes you think o le a sau ai fai se faaiuga sao i luga i i, pe a lea na tulai e molimau e leaga le na tuuaia. E le o i ai se tutoatasi i lau vaai. Ma ua ou tulai i luma o le Faamasinoga Maualuga ma le Faamasinoga Maualalo, a lea faatoa ou tulai lea i luma o le Faamasinoga a Leoleo. Talofa e, fai lava si maaleale ma si tulaga e tatau ona tilotilo i ai le Palemia ma le Kapeneta i le Tulafono lea o Leoleo. Lea na tatou vaai i mataupu ia na tutupu, e i ai tagata e taumafai e maua i i, ae le faafalepuipuia ma le ave i tai. E i ai tagata e maua i rape case i i, ae le faapuipuia ma ave i tai i le Faamasinoga Maualuga. O fea la e vase ai le laina o tagata lautele ma le puipuiga o le Matagaluega lava ia i ona sui? Ia, e tautala ma le faaaloalo ona lea ua ou aafia i le mataupu o le Faamasinoga Faalotoifale ma le Faamasinoga o lea e faasaga mai tai e vaaia uma le tulaga o mataupu e puipui ai le atunuu. Ia, o lea e faatali nei le iuga. A lea ua ou iloa le iuga, Tapuala. Lea ua ou iloa le iuga. Tapena mamao i ai tulaga o nisi foi faaletonu e oo mai. Aua e le mafai ona tuufaafeagaia le mea lea ua saunoa foi i ai Lio i lona talitonuga. Ioe, a faapea o lena, sui atoa le panel e tatau ona faia le mea lenei. Mai ni tagata e le aafia i totonu o faiga faaiuga. O lona uiga ea e auai faiga o judges, toe auai le faiga o le faamasinoga, toe molimau, toe alu toe saofai i le mea e fai ai le faaiuga. E leai la se uiga. Ia, tulou ona o le Tulafono. A o lau lava mau, o le Tulafono lea ua tatau ona sui. Ia, mo... Tilotilo po o le a le auala, aua ne i faapea o le leoleo, ona alo ai lea o le Tulafono. E le lavevea tagata o le atunuu, ia ae faapena. Ae e le o le Matagaluega atoa, pei ona ou fai atu o lo o i ai pea le tamaliiaga ia i latou o lo o galulue ma le faamaoni. Ae o le mataupu lava ia i le hit and run, ia, o lea ua uma le suesuega, o le suesuega lea sa tauleagaina ai foi au ma le susuga ia Lio. A o lea e taupule le faamoemoe i le aafiaga o le charge ina o le afioga i le sui usufono ia Fepuleai, aemaise le tamaitai ia Lise, ia, ma le susuga foi ia Lio, o lea e faatino nei le faamasinoga nei i le aso 20 o Iuni o Me, masina lenei. Ia, ma e le laitiiti le faamoemoe o lea e tapena. A lea foi e faatalitali taualumaga o le tuuina mai o le aafiaga o le alii o Samuelu ma si ona toalua ia Sivai. O le mea sao lava Tapuala, ia, e le faigofie, e le taugofie foi. Na e te silasila i le taumafaiga na taumafai mo si alii o Lio. Ia, mo... Na matuai aumai lava loia e gata ai loia, KC mai fafo. Aisea? Manao e saili ma ia puipui le aiatatau na mafua ai ona faatino mea ia. Ia, e le gata foi la i lea, o le faamoemoe foi lea o lo o saili ai ia loia e gata ai loia mai fafo mo Fepuleai, ia ma Lise ma Samuelu ma si ona toalua. O le a? O le sailiga o le amiotonu. Ma e tasi lava le auala e mafai ai ona faatino mea na, o le aumai o i latou e atoatoa le latou tomai agai i le Tulafono. Aua o lea lava tatou te matau, o se mataupu ua matua loa le taimi o fesiligia. Lau lava mau, e i ai i latou e le o faamaoni i le tauavega o le suesuega lenei, ma ou te tatalo i le Atua ia foai mai se laolao i se taimi vave e mafai ai ona faatulai le mataupu lenei ia maua le iuga. Ioe, e tautala lava ona o lea ua aafia. Lea la ua silasila mai le atunuu, ia ua sulu atu i latou nei mo le fesoasoani, aua e le taugofie. O au loia ia na tapena foi i le taimi na ou lavelavea ai faamasinoga Tapuala, e le i lalo ifo, e le i lalo ifo le 200,000 tala Niu Sila le loia e tasi. Ioe, e tele le aafiaga, ia ae toatolu lea e aumai i le taimi lenei. Ia, ma e lea ua silasila mai le atunuu i le sulu atu o tama fanau foi ona o le faamoemoe. E le o se tulaga na mafua ona o le naunau lava i se isi tulaga mo so latou tauleleia, ia po o se tulaga o se faaniuali po o se isi itu. O le sailiga o le amiotonu. Ina ia vave ona maua tulaga o lea sa tutupu, aemaise o lea na matuai tuaia mamafa matou o matou na tupu ai le faalavelave. O le a la le mea o le a fai? Tatou nofonofo ai i, fai le tautuuai seia oo i le oti. Ia lea ua maliu vaele. La ua alu sina tamalii o le atunuu i le tuugamau o ia, o ia la e tuaia. O lona uiga la o le mea lena e oo foi i ai au ma matou uma ia e tuaia. E leai. Tatau ona saili le faamasinoga o le amiotonu. Le ala lea ua sulufai atu ai Samoa ma e lagolago i le tatou mataupu lenei, ia outou alofagia le faamoemoe o nai tamalii aemaise le tamaitai ia Lise mo le sailiga seleni o lo o fai. E lava so outou maau ma so outou milimilisia, ia, tasi lava le faafitiga ina ia saili le amiotonu. Pe afai la, o le auala, pau lea o le auala, pau lea o le auala lea ua tuu mai i le taimi lenei o le sailiga o le faamasinoga o le amiotonu, o le ola e saili. Ua fiu faatali ni charges, e leai ni charges. O le a le upu lea e sau? Le lava molimau. A lea ua faaaoga matou i mea na tapena ai le fesoasoani e ave i leoleo ina ia saili ai se mea. Ia a ua fesoasoani foi le tautalagia e Sam o tulaga o e na latou mafuta ma fai uma tulaga, e le o mafai ona faatino se faamasinoga. A o le auga lena o le taumafai, a lea lava ua tatou oo i ooooga, o ai la lea moa le mafatia ma le tiga? Ia o lea e sau mai taga a latou nei. O lea e sau mai o latou aiga, o lea e sau mai foi ia i latou ma o latou mafatiaga, le sailiga o seleni e tau kava ia pili a loia. Aua o si susuga ia ia Samuelu, tulou lava, faafetai foi i le sa avea ma ana loia, le afioga ia Lagaia, Tofa ia Lagaia. Peitai, ia ua lavea atu foi ma lena loia. Ioe, ia, a ua saili saili se isi e le maua, ae faafetai i le afioga ia Joyce Sapolu. O ia lena o lo o tauavea i le taimi lenei, a o faatali ai tatou loia mai fafo. Ia, na manatu lea i lau faafofoga mai Samoa i lenei itula o le afiafi, ia, o lena ua faatalaula atu, ia, nai tamalii nei, le afioga ia Fepuleai Malio, ia, ma le tamaitai ia Lise, aua sailiga seleni mo le taumafaiga mo a tatou faamasinoga nei ua faasolo. Malo faafetai. Lau Afioga i le Minisita i le faafofoga mai a le atunuu, a o le a sou finagalo, e le tatau ona tapena le suiga o le Tulafono. Ia tulou lava, o la e i ai le Minisita o Faamasinoga, Leoleo. Le uiga foi lea o le faamatalaga i lenei taumafai ma le tautiga, ia, aua e pei o faaiuga a faamasino, e fua i le mea o la e i ai le Tulafono. Pei la e foliga mai a le suia la vave le Tulafono lea, o lona uiga e ono taunuu foi la i ai le mataupu. Fai atu ai foi i le faafofoga mai a le atunuu ma le faafofoga mai a lau Afioga. Ia, ou te iloa lava Tapuala e le o toe natia lenei mataupu. Ma e i ai foi lou talitonuga atoa e le o po malae i le faigamalo, le Afioga i le Tamaitai Palemia, ia ma le Minisita o Leoleo. Ia, o le a tatou tapuaia pea taualumaga, faamoemoega o lea e alu i le taimi lenei. A o au ia lea ua ou molimau, ua ou tulai ma ou molimau i le Faamasinoga. ma ou matauina ai e tatau ona ave le tuualalo e talafeagai aemaise foi le tulaga o le vaavaai pea i le umi na toso o lenei mataupu. Ae ui o lea, ia o le a taatia pea i le aai finagalo o le faigamalo, ia aemaise foi le tulaga o le faasologa o feau ma tiute o lo o limataitaiina ai le Matagaluega, ina ia fai ni suiga talafeagai, ia aua ne i toe tulai mai nei mea tatou te feeseeseai ai ma le fetalitonuai ai nei taimi ona o lenei case ua umi tele na faasolo. Ei. Malo, ia, ona o le manumanuga o le tatou taimi, ae le gata i lea, e nofo ai Olo ona o nisi o polokalame i luga o le tatou televise. Lau Afioga, ia, o lea ua tuumalo se tasi o tamalii sa avea ma Komesina o le Matagaluega o Leoleo. Maua foi i faamatalaga se tasi foi o tamalii na finauina le aua ne i faakonekalatea o le tofiga lea o le Komesina, ae faatutoatasi pea, ona la e pei o faafitauli ua aliae mai i le taimi lenei, pei o lea sa i ai lona popolega. Ia, ma nisi o tamalii o le tatou atunuu sa galulue ma tautua. Manaia e faaiu i ai ma taualuga i ai le ta faatalanoaga i sou finagalo aemaise o le tapuaiga a aiga ma le faafofoga mau a le atunuu. Ma le agaga faaaloalo lau Afioga. Ia, avatu le faamaisega lenei ituaso i le tuua ai o le Malo i le Afioga ia Saunoamalii Tupuola Sunny Schuster, se tasi foi o tamalii o le atunuu ua loa lana auaunaga i totonu o Samoa e ala i le Matagaluega o Leoleo. Ia, na ta ai lava ma le agaga faafetai, ia ona o le tulaga o le soifua auauna o le Afioga ia Saunoamalii i le Matagaluega. Ma e malamalama lelei i le taimi na tauave mai ai e Sunny Schuster le i lona igoa tauvalaau le Matagaluega ina ua maea le Afioga i le Tofa ia Lavea Lio. Maea ai foi lena o le Afioga ia Alfonso Philip. O le laina lena na sosolo mai ai ia Komesina Taualoa ma Komesina logologoa foi o latou taimi. Ia oo mai ai ia Galuvao, sau ia Samau Timani, ia faasolo mai lava e tau mai le taimi lenei. Ma e avatu le faamaisega i le aiga alii aemaise le faletua ona o le soifua auauna o lenei tamalii i le atunuu i tausaga e tele sa ia finauina ai Matagaluega o Leoleo. O la sa tatou vaai i lena vaitau, Tapuala, ia na sa e silasila, sa tofi malie mea uma. Sa i ai foi tulaga sa savali lava o le puipuiga ma le leoleoga, ia, tulaga lava ina ia malu le atunuu, first and foremost. Tele foi tulaga sa i ai lava le fetaliaiga i le tutoatasi o le auaunaga, ia ma le agaga ina ia malu pea le puipuiga o malu o le atunuu. Ia, ae faafetai le soifua auauna o le tamalii ia Saunoamalii. Ia, ua tatou vaavaai, ia, tele lava fua lelei ma fua vaaia o lana soifua ma le auaunaga i le atunuu. Ia, ua faaiu lava e le Atua lona soifua i le 90+ tausaga. E avatu ai le faamaisega, ia, ma le faamalosiau, tina, Afioga i le Minisita, aemaise le Afioga i le Faamasino o ona alo ia, ia, aemaise le tapuaiga a aiga e lua, o Olo ma Gafa, aua le tuua o le Malo. Ma e le natia, o lea tatou te vevesi i lenei vaitaimi, tulaga o le tau faafoefoeina o mea o lo o tutupu i le Matagaluega, ia maumau e pe ana o le taimi lenei o toeaiina ia. Ia, moi lava. Ioe, ia, ui o lea, o le fuata ma lona lou. Ma ou te talitonu lava o le Tulafono e lelei ia, a o le faatinoga, ia, it's all depends i le tagata ia ma lona implementation aemaise foi lona faatinoga auala o lo o ua uma ona faataatia ai Tulafono. Avatu ai le faamaisega, masalo o le aso a taeao o le a lagomau ai se tasi foi o le o lo o ave i ai le faaao faaaloaloga tu masani a le tatou atunuu i tulaga ona o le auaunaga matavela ma le auaunaga matapalapala le Afioga ia Saunoamalii Tupuola Sunny Schuster. Faamaise le Atua aua le tuua o le Malo. Malo faafetai. Ia, o le faaiu mai ia le saunoaga o lo tatou taimi lau Afioga, ia aemaise o si ou itumalo, ia faapea foi le tapuaiga, ia aemaise o le faamoemoe o le Vaega Faaupufai mo le lumanai, ia ua ou vaai atu, ia ua amata ona faagasolo foi ia fuafuaga a nisi o Vaega Faaupufai, ia, mo le tapenaga o le faiga palota, pei ua tau tau ese le mea lea ua e le tuuga lea ua i ai lau Afioga. Ia, o lo o alu pea apefoe o le tatou alogavaa, pei ona ta talanoa ai foi i le tele o taimi, Tapuala. Ua ou vaai atu ua amata ona alo apefoe faatini a le isi aualii. Ah, pe ua popole. Ah. Ia, o lea le i amata le tuuga. Ioe. Ia, o le faamoemoe lava ia o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, faaauau pea galuega ma mea na tautino le atunuu. O le tulaga i tapenaga, ia, e leai se isi mea na o le tapena lava i le auala e gata ai le mafai e faatino ma faauma ia tulaga na tautino ia Samoa lenei 5 tausaga. Ma o le manulauti lena lea e faasolo. O le faatinoga lava o mea uma e tatau ona fai muamua. O isi tulaga uma mo le faamoemoe mo le tapenaga o le isi faiga palota, ia, tatou faasolosolo i le tulaga e talafeagai ai. Pau lava le mea o lo o tapena i le taimi lenei e le Vaega Faaupufai, ia, le agai pea e faatalanoa, ia, ma asiasi, ma vaai le faatinoga o poloketi o lo o faasolo. Ia, aua e leai lava se isi mea. Vaai tatou Tulafono e tatau ona toe faasaosao ma faaleleia, ia ma vaai Tulafono e tatau ona toe faatulai, tiaki a tatou poloketi o lo o faasolo po o lelei ni faaletonu, ia ma aumai le tuualalo a le atunuu. Na pau le mea lea ua faatulaga i le taimi lenei, ia, o le faamanatuina o le 4 tausaga talu ona tulai le faigamalo. Manatua foi o le aso fanau Tapuala o le Vaega Faaupufai o le aso muamua o Iuni. Ia. Aso muamua o Iuni ua faapineina e avea o le aso faamanatu lena, o le aso soifua lena o le Vaega Faaupufai. O le faatauaina o le tatou tutoatasi. Le aso lena ina ia matau pea i tausaga uma, ina ia tulai le faigamalo e toe tauave lona tutoatasi o le saolotoga mai mea uma na tatou feagai ai. Ma o le manulauti lena o lo o tapena nei i le aso muamua o Iuni, e faamanatu ai le 4 tausaga talu ona tapena le Vaega Faaupufai. O lea faatoa 2 tausaga, ia, talu ona tulai, 2 ma le afa, 3 tausaga, 2 ma le afa, 3 ai tausaga, ia ma le tausaga e tasi na tapenapena malie ai le vaa o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ia, o nei la ia Iuni, le aso muamua o Iuni, ia, e valaau ai foi le paia ma le mamalu o sui lagolago uma ma le atunuu. Ia, omai se i tatou patipatia le alofa ma le agalelei o le Atua, ia ma tatou talanoa. O le aso o le talanoa, e le faasoa, o le tatou mea masani, aumai po o le a sa outou tilotilo, o a ni tatou mea ua faataunuu, o a mea e le i faataunuua, o a nisi mea ua outou silasila e tatau ona fai. O le auga lena, ma o lo o faasolosolo o lea e amata atu i inei i Samoa nei. E amata atu i inei ia Iuni i inei i Samoa, faasolosolo atu lava lea seia oo i le taunuuga o le tausaga, ua opo mai le lalolagi atoa. O lo o faamoemoe e amata atu lava i Tutuila, Niu Sila, Ausetalia, ia ma Amerika. O le faamanatuina o le tatou aso fanau, ia ma tatou faasoa, aumai le faasoa a le atunuu i le mea i la outou matau ma le silasila. Ia o le faasoa mulimuli, o le faasoa o le paia ma le mamalu o le tatou atunuu o lo o alaala ma papaaao i Samoa nei. Tofa ma le faautautaga o lo o saili ai le faiga filifiliga mo le isi foi faiga palota 2006. Ia ae pei e ala ona tifa i fafo ma faamuamua ona o lo o mamao le mea o lo o alaala ai. O lea foi e taumafai le Tulafono ina ia mafai ona latou auai mai le latou sao e ala i le tautuaina o si o tatou atunuu, ia a o le palota mai foi. Fuafuaga na o lo o faataatia e fai nei le fono tele nei i Aso Toonai nei, ia ma faatulai ai le faamoemoe ina ia faatulaga fuafuaga alualumamao a le Vaega Faaupufai. Ia ae le o i ai se tulaga o faapopoleina tele i le pisapisao lea ua alu nei a le isi vaa lea. Aua ua amata ona ou vaai atu ua talua le taapa, ua amata ona faasolo le faiaoga ina o lima e lua. E oo foi a mata ua kavelo i lalo isi lau. Ia aua le faapopolea. E o le vaa lava ia e lagomalu ma vaa e tapena lelei ona ama ma ona oa. Ia po o fea lava e lagomalu lava i taimi uma. Ia, ma le tulaga lava o le tatou faatuatua pea i le Atua, ia o le kapeteni lena o le tatou vaa. Ia, o le faamoemoe o le tatou uluai seleselega, Aiga i le Tai, ia o lo o tapena nei i le faaiuga foi o le vaiaso nei i le Aso Toonai. Ia o lo o i ai le faamoemoe e faatino ai i ina foi le taumafaiga e le Afioga i le Sui Fofoga Fetalai, ia ma le taupulega a lenei foi itumalo, se tasi lenei o itumalo e ese le fagaeetia ai o le tatou Komiti e ala i le tulaga o le faafoefoeina lelei o ana atinae i le tatou miliona tala. Ia, o lea ua tulai mai e faatino tulaga lelei mo le faatulagaga o le latou uluai seleselega. Ia, e faaiu se tala i le faamalosiau pea i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu, itumalo uma lava o lo o gafa ma le atinaega o le tatou atunuu i ona vaega eseese. E le gata i le tatou poloketi o le miliona tala, ia o atinae i so o se vaega eseese. O lo o tuufaatasi ai le malosiaga o le pule mamalu a alii ma faipule, aemaise le sootaga ma le tatou Malo, e manaomia lava le tatou limalima faatasi, tatou galulue faatasi aua le atinaeina o Samoa. E le o se mea e mafai ona fai toatasi e le tatou faigamalo. Manaomia pea le tatou piiama, lalago, ia ma tuufaatasi le tapenaga o mea uma ina ia manuia le atinaeina o Samoa. O le atinae o Samoa, o le tatou vaa e fautele, ma o le vaa e tatau ona tatou aleaga faatasi ma alepuna faatasi, ma tatou oloolo pitovaa faatasi ina ia see le sa o Samoa. Ae i ai le tatou faatuatua pea i le Atua e faamanuia mea uma. Ae faaiu le tautalaga i lenei afiafi, Tapuala, i le faamaisega foi ua le Malo i se tasi foi o tamalii oloa foi lana tautua i le atunuu, le susuga ia George Loba. Na maua le tala ananei i le Kapeneta, ia ua tuua foi le Malo i se tasi foi o le sa avea ma Minisita o le Kapeneta, faipule foi o le itumalo Tutoatasi. Ia, e le se tamalii faatauvaa foi lona tamaliiaga e ala i lana tautua. O lo o i ai uma ana auaunaga e fano nei le iu lona soifua, tulai pea nisi o auaunaga faapisinisi i totonu o le atunuu i le auaunaga i le SMI, Samoa Building Industry i Savaii, ia ma Tumua nei, aemaise ia ma lona auaiga. Faamaise le Atua i le faletua ma le nofo a alo, ia ma nei foi auaunaga taua o lo o tua i ai le atunuu, ia ona o le valaau paia a le Atua. Ia, Tapuala foi mai se upu, faafetai i le tatou au lagolago uma, le au tautua uma a si o tatou atunuu, aemaise le aufaigaluega a le Malo, Kamupani Tumaoti, aemaise foi le tagata lava ia ma ana galuega o lo o faatino aua le atinaeina o Samoa. Momoli lo outou soifua aua le faaauauina o le tatou auaunaga. Manuia le tapuai mai i le tafa e fia o le lalolagi nei afiafi i le tapuaiga a Samoa o lo o alaala ma papaaao i atunuu mamao. Faafetai faaauau pea ona o la outou tautua apaapa, ia o lo o manuia ai faiva ma le tamaoaiga o si o tatou atunuu. Manuia foi le alofaiva i Samoa nei, ia, mai le Mataleipata seia paia Falealupo, le pule mamalu a alii ma faipule, aua le paia i Aiga ma Tapaau, Faleupolu, aemaise le ituvai o Tuamatausi. Ia, tainane le tapuaiga a le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga, Samoa nei ma atunuu mamao. Faafetai faapitoa i tatou sponsors, faafetai i tatou TV EFKS, faafetai i asiasiga ma faamoe ma le tatou polokalame ma le inisiaga o le tatou polokalame lenei. Ia, faafetai atu foi Tapuala, faafetai o lo o e onosaia mai le tuleva o le po i Amerika. Ia, ae sauni mai le tatou Komiti. E avatu le tatou tusi i le vaiaso fou, tapena mai tulaga uma e oo atu le tatou aiga FAST i Setete uma o Amerika, Hawaii, Ausetalia ma Niu Sila, aua le tatou faamoemoe, faamanatuina o le tatou aso soifua, ia ma tatou fono talatala. Manuia lenei afiafi Samoa, alolofa tele atu, soifua ma ia manuia. Malo faafetai. Malo le tanoa i lau Afioga i le Taitaifono, lau Susuga i le Laulele Malietoa. Ia, o lea ua faafofoga maua Samoa. O le atunuu pele, ia o lena ua lafo i o le foe o le tautai, aua lau faafofoga mai i le finagalo malamalama ma le saunoaga a le Afioga i le Minisita e tali ai nisi o mataupu na laga i le tatou polokalame. Manatu lava o le a toe maua se isi faaopoopoga i le faaiuga o le vaiaso, A o lena ua to se matou palapala i a tatou sponsors ma le au galulue, tainane o lau tapuaiga mau mai lava i faauluuluga o Ekalesia, ia o le atunuu, seia oo lava i se toe tagata o Samoa o maua a tatou faasalalauga. Tatou toe feiloai, maua lou soifua laulelei lau Afioga i le Minisita, lau Afioga i le Taitaifono, ia, maua foi le soifua laulelei o le auuso o lo o galulue mai, ia tatou feiloai pea, manuteleina le faasauga a le atunuu lenei afiafi. Tofa ai soifua. Soifua ma ia manuia. Alofa atu Tapuala, manuia le afiafi. Soifua ia.